Товарищ полковник, курсант Джоба для сдачи государственного экзамена прибыл. Берите билет. Есть. Ԥшьышықәса ирылагӡан Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥш команда ҟаҵаратә-арратә ҵараиурҭа акурсантцәа рзы амаҭәарқәа ирыԥхьон Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет арҵаҩцәеи Урыстәылатәи арратә академиақәа ирылгаз аԥсуа афицарцәеи. Аԥхьа инаргыланы исҳәар сҭахуп, иахьа игәы иаахәаратәы иҟоу мшуп, Аԥсны аҳәынҭқарратә ухьчара-министр азыҳәан, Аԥсны жәлар рзыҳәан, иахьа Аҟәатәи иреиҳараӡоу аҵараиурҭа иаунашьҭуеит аушьҭымҭацәа, урҭ ԥшьышықәса рыбжьара имаҷымкәа идырбан аԥышәарақәа рзыҟаҵара есыҽны иаҳа исышьҭаҵо убаратәы иҟоуп. Ара еиҳараҩык аҵара дзырҵо Аԥсны аҳәынҭқарратә университет аҟынтәи арҵаҩцәа, нас академиақәа ирылгаз, Урыстәыла академиақәа ирылгаз аԥсуа афицарцәа, урҭ роуп. Арратә ҵараиурҭа аушьҭымҭацәа рдырра зеиԥшроу аилкааразы аминистр Мираб Кьышьмариа идҵала еиҿкаан акомиссиа. Дара роуп акурсантцәа рырратәи егьырҭ азеиԥштә маҭәарқәеи рзы рдырра ахәшьара азҭо. Иахьа иуҳашьҭу аҷкәынцәа рхыԥхьаӡара 15-ҩык ыҟоуп, даараӡа ҳреигәырӷьоит, аҵаралагьы еибыҭоуп. Иахьа ҳара ҳзы, ҳаушьҭымҭацәа рзы, даара гәырӷьара мшуп. Иахьа иарҭоит дара аҵыхәтәантәи аҳәынҭқарратә ԥышәара, анаҩс арыцхә 25 рзы Ахьӡ-аԥша апарк аҿы ираҳҭоит аҳәынҭқарратә ӡара змоу адиплом, насгьы аԥхьатәи афицертә хьӡы леитенант. Сынтәа Аҟәатәи арратә ҵараиурҭа иалго рахьтә аӡәы иҵара хиркәшеит, ибзиаӡоуп ҳәа. Ҳаԥхьаҟа август азы арратә ҵараиурҭаҟны ҩаԥхьа аԥышәарақәа мҩаԥгахоит, иара иҭало маха-шьахала изеиԥшроуи рдыррақәа реилкаареи рзы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.